Qırım, bizim toprağımız, yurtumız, tarihımız. Bizim keçmiş ve kelecegimiz bu yerlernen bağlı. Qırımda yaşağan halqlar İslâm dini esasında birleşti. Asırlar devamında bu topraqlarda bizim ecdatlarımız yaşadı. Bu minarelerden ezanlar çağırıldı, bu camilerde namazlar qılındı. Sürgünlik yılları ezanlar susıp, camiler qapaldı. Amma bu çoq sürmedi, biz keri qayttıq. Dinimizni yaşatamız, mubarek Ramazan aylarını qarşılaymız. Biz bar edik, barmız ve bar olacağımızğa ümüt beslep, Allahqa dualar etemiz. Yüce Rabbimiz bizni dinimiz, ana toprağımız ve tilimizden ayırmasın. Menim adım Safiye. Men doquz yaşında. Men Eski Qırım şeerinde yaşayım. Ve bugün men sizge Nasr süresini oqumağa isteyim. Bismillâhirrahmânirrahîm. İzâ câe nasrullâhi vel-feth. Ve ra'eyten-nâse yedhulûne fî dînillâhi afvâcâ, fesebbih bihamdi rabbike vestağfirh, innehu kâne tevvâbâ. Sadakallâhul-azîm. Ramazan ayı mubarek olsun! Allah ibadetlerimizni qabul etsin! Assalâmu aleykum! Selâm aleyküm, sayğılı vatandaşlar, dindaşlar! Sizinle beraberlikte Qırım Müftisi Ayder İsa oğlu Rustemov. Allahümme allimna ma yenfa'una venfa' bima allamtana. Sayğılı müminler, musulmanlar, keçken seferlerde, keçken nefeslerde biz fıtır sadaqan aqqında laf yürsettik. Onıñ meşruiyet aqqında, onıñ ikmet aqqında, onıñ vacip olğan aqqında laf yürsettik. Ve ne içün? Yani, oraza tutqan kişini temizlemek içün pisliklerden, boş laflardan ve el-ahire. Bugün ise kimden alınır fıtır sadaqa ve kimge berilir ve başqa bir türlü fıtır sadaqanen bağlı suallerge cevap berecekmiz. Keçken seferlerde zengin insan kimdir, onı tarif ettik. Yani zengin insan bu nisap saibin, nisap saibiniñ kişidir, tarif ettik ve nisabını tarif ettik. Ulema şuramıznıñ qararına köre, bu senelik 8021 grivne olaraq tayin etildi, bunı da qayd ettik ve ayttıq. İşte, fıtır sadaqası zenginden alınır. Çünki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayttı ki, Lâ sadaqata, sadaqa alınmaz, illâ, istisna, kimdir, illâ an zahri ğani, tek zengin sırtından, yani zengin kişiden, zengin insandan. Bu em zekâttır, farz olğan, rukun olğan zekâttır, em de fıtır sadaqası, Hanefi mezhebimizge köre, bağlıdır. Eki mesele bir-birine bağlıdır. Amma bu sırada da qayd etem, ekseriyette başqa olğan ulemalar, işte üç mezhepler ayttılar ki, eger bir kişiniñ, bir insannıñ çaresi bar, ailesini, qorantasını keçirmege bir künlük, yani aşı-suvu, ilâhre ihtiyacları, esas ihtiyacları barsa, onıñ içün artıq bile fıtır sadaqası vaciptir. Amma, işte, ne ise, biliñiz ki, Hanefi mezhepte köre böyledir. Ve kene de qayd etem, elbette ki, buna baqmayıp, nisapqa baqmayıp da fıtır sadaqaları çıqartmaq ahvat, yani daa sağlamdır dinimizge köre. Çünki taqvağa daa yaqındır. Ve biz qayd ettik ki, keçken nefeslerde esas maqsat Ramazan ayından, orazadan bu taqva qazanmaqtır. Şimdi, kimden alınır? Zenginden alınır, bunı añladıq. Kimde nisap bar, ondan alınır. Kim çıqartmalı? Bunı erkek kişi çıqartmalı, öz içün ve bütün ailesi içün, eki şartla, bütün ailesi derken, azalar ailesi bar ya, eki şart mında bardır. Bu, vesayet ve tam onıñ emirniñ altında olğan kişiler. Yani balaçıqlar, baqıñız, mında bu vasıf olaraq, bu şartlar ile apay kirmey. Yani bizim mezhebimizge köre, bir erkek apayın içün fıtır sadaqasını çıqartmağa onıñ içün vacip degil. Amma elbette ki, çıqarta bilir. Ve anası-babası çıqartmağa vacip degildir. Bir erkekniñ, bir kişiniñ, amma kene de, elbette ki, çıqarta bilir. Ne içün? Çünki em apayı da, em anası ve babası da tam onıñ vesayetiniñ altında degil. Apay ne içün? Çünki onıñ finans istiqlâlığı bar. Bu da meraqlı bir incelik. Çünki onıñ aqqı bar biznes yapmağa ayrıca. Bunı da iyi biliñiz, işte. Ve anası, babası, çünki baliğ olğan büyük kişiler. Elbet ki, elbette ki, olar onıñ, işte, keçirilmesi altında qalsa, onıñ evinde qalsa, elbette ki, çıqartması omuzında qala, çıqartmalı. Amma esas olaraq, inşalla, añladıñız, belleyim, inşalla. Fıtır sadaqası balaçıqlar içün çıqartılır. Doğmağan bala içün çıqartmağa vacip degildir, amma kene de çıqarta bilir, bunıñ sıqıntısı yoq, zararı yoq, tek faydası bar. Fıtır sadaqanı, sadaqa, eger aş olaraq çıqartılsa, onı satmağa, inşalla, caizdir, amma berilgen kişige bu fıtır sadaqasını pırnıç olaraq, sen maña bunı beresiñ de, men saña onı satayım, Caiz degildir, onı satmağa mümkün degildir. Fıtır sadaqa, namazdan bayram namazı evel, soñ oraza künü bitken soñ, yani eñ işte munasip olğan vaqıt, o vaqıttır çıqartmağa, amma ondan evel çıqartmağa caizdir. Eger fıtır sadaqa bayram namazı evel çıqartılmadı, bayram namazdan evel de qaza olaraq çıqartmalı. Amma, elbette ki, artıq insan sevabını qaçırdı. Bunı da eyi bilesiñiz, bunı da yapmaq kerektir. Ve sallillâhümme alâ nebiyyina Muhammed ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Selâm aleyküm! Men Temirkalâyeva Asiye, Silter qasabasında yaşayım. Men doquz yaşımdayım. Men sizlerge Qurandan Haşr suresinden ayetler oquycam. Bismillâhir-Rahmanir-Rahim. Huvallahu-llezî lâ ilâhe illâ hu, âlimul ğaybi veş-şehâde, huver-Rahmanur-Rahîm, huvallahu-llezî lâ ilâhe illâ hu, al-Malikul-Quddûsus-Selâmul Mu'minul Muhayminul Azizul Cebbarul Mutekkebir Subhanallahi amma yüşrikun Huvallahul Haliqul Bariul Musavviru lehul Asmaul Husna Yusabbihu lehu ma fis-semavati vel-ard ve huvel-azizul hakim. O, körülgeni de, körülmegeni de bilgen öyle bir Allahdır ki, Özünden başqa iç bir tañrı yoqtır. O, merhametli ve bağışlayıcıdır. O, öyle bir Allahdır ki, Özünden başqa iç bir tañrı yoqtır. O, Malik ve Saiptir, amanlıq bergen, ömür bergen, körip közetip turğan küçlü, sizni er şeyge keçirgen olğan Allahdır. Allah putperestlerniñ qoşqan teñdeşlerinden paktır. O, Yaratıcıdır, yoqtan bar eticidir, yaratqanlarına şekil bergen Allahdır. Eñ yahşı adlar Onıñkidir. Köklerde ve yerde olğan er şey Onı tesbih eter. O, qudret ve ikmet saibidir. Ramazan rubrikamızğa hoş keldiñiz. Alla Taalâ bu tefsir dersimizge bereketler nasip eylesin. İnşallah, bu tefsir dersimizde eki ayetni keçecekmiz ve bu eki ayetlerde Bizler yigirminci ve 21-nci ayetlerni devam etecekmiz. İşte, bu ayetlerde Allahu Teala şöyle buyurmaqta, Estaizu billah, Ammen hâzellezî huve cundun lekum yensurukum min dûnir-Rahmân, inil kâfirûne illâ fî gurûr. Ammen hâzellezî yerzuqukum in emseke rizqah, bel leccû fî utuvvin ve nufûr. Sadakallâhu'l azîm. Allahu Teala Mealen bu ayetlerde şöyle buyurmaqta, Allah olğan Rahman, Rahmandan başqası sizlerge kim yardımcı olur? Askerleriniz qayerde? Kim, qaysı küçler sizge yardım etecek? dep buyurmaqtadır. Lâkin inil kâfirûne illâ fî gurûr, lâkin kâfirler kibir içerisinde devam etmektedirler. Devamında şöyle aytmaqtadır, Ammen hâzellezî yerzuqukum in emseke rizqah, Sizden rızıqını alğandan soñ, sizlerge kim rızıqını berecektir? Bel leccû fî utuvvin ve nufûr, Lâkin olar inatlıq içerisinde, azğınlıq içerisinde öz qopaylığına, kibirlerine ve duşmanlığına devam eteler. İşte, bu ayetlerinden bizler ne añlamaq kerekmiz? İşte, Allahu Teala bunda neler köstere? Müşrikler öz aralarında öz qabile, qabileviy bir bağlantıları bar edi. O, bir qabile başqa qabilesinden üstün olar, üstün olğanını köstermege tırışa ediler. Yani, meselâ, Bu, meselâ, müşrikler Qurayş qabilesi olğan başqa qabilelerden üstün olaraq köstermege tırışa ediler. Yani bular qabileviy bir mensubiyetni köstermege tırışa ediler. Meselâ, Qırımğa baqtığımız vaqıt, uskutlar olsun, noğaylar olsun, tatlar olsun öz aralarında tırışalar ki, aynı devam, aynı şekilde o Mekke müşrikleri de aynı şekilni devam ete ediler. Lâkin Allahu Teala bu ayetlerde köstere ki bizlerge, kim O, yani Rahman olğan Allah, sizde, sizge Allah olğan, yani Allah olğan Rahman yardım etmese, sizge kim yardım etecek? Qaysı küçler sizge yardım etecek başıñızğa belâ kelgeni vaqıt? İşte Allahu Teala bu ayetlerni oquğanı vaqıt, Peyğamberimiz bunı Mekke müşriklerine añlatqanı vaqıt, Müşrikler Fil vaqasını hatırlamağa başladılar. Aynı şekilde Mekkede Şam, Şamğa ketkeni vaqıt, ticaret yapqanları vaqıt olar yolğa çıqa ediler ve bu yolda olarğa aydutlar öz mallarına el qoymağa başladılar, olarğa mallarını, canlarını almağa başladılar. Olar ondan soñ Mekkege bom-boş kele ediler. Yani bular, olarğa kim yardım etecek? Yani bunda Allahu Teala olarğa misal olaraq hatırlatmaqtadır. Aynı şekilde bu ayetlerde kösterile ki, kâfirlerniñ fıtratı nedir? Olarnıñ ğurur içerisinde kibirli şekilde devam etmelerine olarnıñ bu tabiatını köstermektedir. Devamında Allahu Teala şöyle aytmaqtadır, Ammen hâzellezî Yerzuqukum in emseke rizqah. Yani Allahu Teala ayta ki, eger rızıqlarnı alsaq, olarğa rızıqlarnı sizlerge kim berecek? Öyle sualler bere. Bizler de bu rızıq sözüni añlamaq yerine rızıq manası nedir aslında? Çünki musulmanlar bu dünyada rızıq ne olğanını pek yahşı añlamaylar ya da doğru añlamaylar şeklinde bizler köremiz. Bazı insanlar şöyle aytmaqtadır, Men çalışamın ve rızqını öz özüme beremen. Men özüm qazanamın, bu olarğa rızıq demektir, añlaşılmaqtadır. Yani olar ne deyler, eger adam yatsa, oğa rızıq yoqtur. Yani. Alma tış, ağzıma tış öyle lafnı devam etmekteler. Lâkin rızıq ne olğanını bizler pek doğru añlamaq kerekmiz. Allahu Teala bir çoq ayetlerinde ayta ki, meselâ, ayta ki, İnnallaha huver-Razzaq, O Allah ki, O Razzaqtır, rızıq bergendir. Ve başqa Allahu Teala ayta ki, İstegen kimsege esapsız bir şekilde rızıqlarnı men berecem. Yani, bulardan biz añlaymız ki, rızıqnı tek olğan Allah bermektedir. Lâkin musulmanlar bunı doğru pek añlamadılar ve bu rızıqnı bergenni tek insan qazanğanına yapıştırdılar. Yani, İşlemek, o başqa bir şeydir aslında, rızıq bergen Allah, o başqa meseledir. Olar aqideviy meselelerni ve başqa meselelerni qarıştırdılar. Biz köremiz ki, pek çoq insanlar çalışalar, Rusiyağa keteler, lâkin anda çalışqanları vaqıt Olar olarğa para ücretini bermeyler, maaş, maaşsız qaldıralar. Ya da, meselâ, yani bu bizge ne köstere, insan çalışsa, bazen olur ki, öz rızqını qazanıp olamay. Ya da, meselâ, adam bir şey yapmay, oğa insanlar sadaqa bereler ve olar, yani o insanlar, zengin olmağan insanlar rızıqlarını qazanmaq, qazanıy olurlar. Bu aynı şekilde köstere ki, rızıq işnen alâqalı bir şey degildir. Yani mu misallerden biz añlaymız ki, razzaq olğan tek yalnız Allahtır. Bel leccu fi utuvvin ve nufur. Lâkin olar inatlıq içerisinde öz kibrini devam ettiler, öz duşmanlığına devam ettiler. Ve bizler aynı şekilde evelki ayetinde olğanı kibi, Kâfirlerniñ fıtratını, tabiatını bu ayette, bu qısmında añlatmaqtadır bizlerge Allahu Teala. İşte Allahu Teala bu eki ayetni doğru bir şekilde añlamağa nasip etsin bizlerge ve bizler bu ayetlerden doğru bir şekilde añlayıp, öz yaşayışımızğa da tatbiq etmege epimizge nasip eylesin. Esselamu aleykum ve rahmetullah. Assalamu aleykum ve rahmetullahi ve berekâtuh. Menim adım Yusuf, men altı yaşında. Bugün sizge Fil süresi oquycam. Auzu billahi mineş-şaytanir-racim. Bismillahi rahmanir-rahim. Elem tara keyfe faale rabbuke bi ashabil fil. Elem yec'al keydehum fi tadlil ve arsele aleyhim tayran ababil termihim bihicareti min sicil fecealehum keasfin ma'kul. Sadakallahul azim. Ramadan ayı hayırlı olsun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Sayğılı musulmanlar, Allah'ın rahmeti ve bereketi üzeriñizge olsun. Bu mübarek Ramazan ayında yapqan ibadetleriñ, tutqan orazalarıñ, bütün amelleriñ faziletleri qat-qat ziyadedir. İbadetleriñ birisi Allahu Tealânıñ yolunda mallarımıznı harcamaq. Bunıñ içün 261 birinci ayette Alla Subhana ve Tealâ Baqara suresiniñ böyle buyura. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Meselü'l-lezine yunfikune emvalehum fi sebilillahi kemeseli habbetin enbetet seb'a senabile fi kulli sunbuletin mi'atu habbe vallahu yudâifu limen yeşâ vallahu vâsi'un alîm. Sadakallahul azim. Alla Subhane ve Teala mesele ketire, Allah yolunda mallarını harcayanlar bir boğday danesinden yedi başaq östürip, er bir başaqta yuz dane vardır. Alla Subhane ve Teala diledigine qat-qat fazlasını bere, Alla Subhane ve Teala lütfü keniştir, Alla Subhana ve Taalâ er bir şeyi bile. Bu ayet-i kerim bizlerni Allah yoluna mallarımıznı harcamağa teşviq ete. Alla Subhana ve Taalâ bizge can berdi, bizge bilgi berdi, bizge ömür berdi, bizge rızq berdi. Onıñ içün Alla bergeninden, Alla Subhana ve Taalâ mimma razaqnahum yunfiqun dey. Alla berdi, bütün malımız, mülkimiz ve özümiz de Allañdır. Allahtan keldik, Allahqa qaytacaqmız. Bu mal meselesi Alla Subhana ve Taalâ yañız para degil de, küçümiz, bilgimiz, neni Alla Subhana ve Taalâ kimge ne berse, onı Allah yoluna harcamaq, büyük savap. Bu, Alla Subhana ve Taalâ ayeti keriminde dey, Limen yaşa, kimge istese. Demek, bunda eñ önemlisi, birinci yerinde niyetimiz, Allah rizası içün, gösteriş içün tügül, birisi maña berdi, men de oña qaytarayım, o meseleden degil de, sırf Allah rizası içün, Allah razılığını qazanmağa, Allah buyurdığı içün yapmağa. Çünki birinci hadislerde, bütün hadis kitaplarında innemel amelu binniyet, niyete köre, niyetimiz Allah rizası içün olacaq. Bunda şimdi Ramazan ayınıñ içerisinde bol-bol ibadetlerniñ fazileti büyüktir. Mallarımıznıñ, para olsun, küçümiz olsun, bilgimiz olsun Alla yoluna. Şimdi bizde ne meseleler bar? Kelecek mına fuqarelerge yardım etmege. Bizde pek çoq problemalar bar, mabusler, olarnıñ qorantaları, olarnıñ balaları. Musulman uyanıq olmaq kerek. Bu ayet-i kerim musulmanları çağıra bu büyük amel yapmağa, bunıñ büyük ameliniñ de hikmeti ondan da büyüktir. Musulmanlarnıñ birligi, musulmannıñ özüniñ nefsin temizlemek bu dünyağa bağlılıqtan. Çünki bu dünya er kesge malüm qısqa. Bu toplamaqtan fayda yoq, ahiretni tüşünmek kerekmiz. Alla Subhana ve Taalâ cümlemizni ihlâslı, sırf Alla rizası içün yapqan amellerden sırasından eylesin. Alla Subhana ve Taalâ bu mübarek Ramazan Ramazan ayın cümlemizge qabul etsin, tutqan orazalarıñız qabul olsun, yapqan amelleriñiz Alla Subhana ve Taalâ günahlarımıznı bağışlasın. Selâm aleyküm sayğılı vatandaşlar, dindaşlar! Siziñle beraberlikte Qırım Müftisi Ayder İsa oğlu Rustemov. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul uqdeten min lisani yefqahu qavli. Sayğılı müminler, musulmanlar, keçken seferlerde, keçken nefeslerde qayd ettik ki, Ramazan ayı cümertlik ayıdır. Qayd ettik ki, nasıl Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem eñ cümert, bu topraqta olğan eñ cümert insan Ramazan ayında Bizzat Cibril aleyhisselâm onıñ yanına kelgende daa cümertli olğan edi. Ve qayd ettik ki, aslında bu cümertlikke insan özü muhtactır. İşte, sayğılı vatandaşlar, dindaşlar, dinimizde Ramazan, oraza rükünden evel daa bir rükün bardır ve bu zekâttır. Ve aslında bu üçünci dinimizniñ esasıdır, rüknüdir. Yani birinci kelimeti şehadet ketirmek, üçünci namazı qılmaq, ikinci namazı qılmaq, üçünci ise zekât eda etmek, çıqartmaq. Yani farz olğan sadaqalarnı çıqartmaq. Ve bu, baqıñız, orazadan evel aslında kele. Ve bu müim bir meseledir. Ve bilemiz ki, musulman memleketlerde, musulman topluqlarda böyle adet, urf oldu ki, bütün musulmanlar bu zekât paralarını, çünki o hicriy taqvimine bağlı, Ramazan ayına çıqartalar. Onıñ içün men bu meseleni bizzat işte bu nefeslerde, Ramazan nefeslerinde köterem. Ve atta bile Ramazan ayınıñ bereketini qazanmaq ve atta bile Qadır gecesiniñ bereketini qazanmaq, onı 26-ncı Ramazanda aqşam vaqıtlarında, yani 27-nci gece kelgende, bilemiz ki, tercih etile bazı rivayetlerde Qadır gecesi 27-nci gecesinde olğanını, zekât mallarını çıqartalar. Zekât nedir? Zekât farzdır, zekât rukündir. İç birisi tüşünmesin ki, o zekâtnı çıqartsa, o oña hayır olacaq. Bilakis, o şer olacaq. Çünki Allah subhane taalâ bu hususta Quran-ı Kerimde böyle ayta, İç sizden kimge Allah subhane taalâ nimetlerini, yani zenginligini bağışladı, iç tüşünmesin ki, o oña, eger qızğansa, o oña hayır olacaq. Yoq, o oña şer olacaqtır. Yani eger o qızğansa ve sadaqaları çıqartmasa, sayutavvaquna bima bahilu yevmel qıyame, qıyamet künü o zenginlik onıñ omuzından alacaq ki ve basacaq ki, nefesin alacaq. Böyle Alla subhane taalâ ayta. Başqa bir hadiste Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem böyle ayta ki, bunı, yani qıyamet künde ahvallarını, durumını böyle vasıf ete. Allah subhane taalâ qıyamet künde, esap künde öyle yapacaq ki, bu insanın yanında zeherli bir yılan kelecek ki, ve onıñ başını saracaq, boğacaq onı ve aytacaq, Men seniñ zenginliğiñ, men seniñ parañ. Çünki o qızğandı, o sadaqalarını çıqartmadı. Allah subhane taalâ epimizni bu taliden, bu nasipten qorusın. Ve biliñiz ki, eger biz, bir qırımtatar halqı, bir musulman toplum olaraq zekâtlarnı çıqartmasaq, aslında Allahnıñ subhane taalâ Muaqqaq, yani azap qıyamet künü kelecek, amma bu dünyada bile bu azaplar keler, kele bilir. Bunı Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hadiste böyle vasıf ete ve ayta ki, eger insanlar zekâtlarını çıqartmasalar, ana mına olar Yağmursız qalacaqlar, çünki sema qapıtalacaq, yağmur iç yağmaycaq ve eger ayvanlar olmasa, belki de iç yağmazdır yağmur, böyle hadiste buyurıla. Ve başqa hadiste böyle ifadeler bar, Eger bir musulmanlar, bir toplum zekât paralarını çıqartmasalar, Allahu subhane taalâ olarnı sınavdan keçirecek. Bu sınavlar açlıq ve işte kene de suvsuzluq, yağmursuzluq. Allahu subhane taalâ epimizni bundan qorusın. Ve onıñ içün zekât meselesi müimdir, aytqanım kibi. Şimdi ise bilemiz ki, zekâtnıñ incelikleri pek çoqtur. Zekât çeşit türlü mallardan çeşit türlü olaraq çıqartılır, mallar bölünür. Birinci çeşit bu altın ve kümüş, bu ayrı mesele. Ekinci çeşit bu ayvanlar ve anda da ayrılıqlar bar. Ekinci çeşit. Üçünci çeşit sebzeler, meyvalar ve erzaqlar, pırnıç olsun, qara boğday olsun, boğday olsun ve ilâhre. Men bu bütün inceliklerni şimdi kötermeyim. Tek işte bir incelikni köterem, bu altınla ve kümüşle ilgili. Demek ki, kimniñ Parası bar, ticareti bar, ticaret buña da bağlı kene de, altınlarğa, kümüşlerge bağlı. Onıñ ticareti bar ve bu ticaretke, bu mallarğa bir hicriy sene keçti. Onıñ içün Ramazan ayına bağlanamız ve musulman memleklette öyle yapalar, daa qolay ola. Ve nisap keçti bu mallarğa, nisap bu belli bir olğan miqdar parası. Bu senelik Ulema Şuramız bu miqdarnı kümüşke bağlanıp, hadislerge köre bu 200 dirhem, bunı miqdar para olaraq 8021 grivne olaraq tayin etti. Eger sizde bu miqdar paralar bar olsa, fiiliyen yani qaldı böyle bir sene ve iç azaltılmadı, ya da ticaret olaraq, mallar olaraq raflarda barsa bir sene üzre, siz bu miqdar paradan %2,5 çıqartmalıñız. 2,5% çıqartmaq kereksiñiz. Bunı şimdilik tek añlamaq sizden rica etem. Ve bu mesele aslında sadaqa fitirge de bağlı, onıñ içün bunı, bu mesele kötermek de munasip kördim. Allah subhane taalâ bizge epimizge cümert olmağa, Bol-bol sadaqa çıqarmağa, hayırsever işler yapmağa bu mubarek ayda nasip eylesin. Ve salillâhu alâ nabiyina Muhammed ve alâ âlihi ve sahbihi ecmain. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.